así es todo el asunto con el esgrima. ¿Pero se dice el esgrima o la esgrima? Pues depende del país, acá casi todo el mundo dice la esgrima. Varía pues de un lado a otro. Bien, ¿cuántos años medios para el esgrima o la esgrima? Eso sí depende de cuántos años llevas practicando. Por ejemplo, al segundo año pueden ser amarillas, van variando así de color. Y si yo las quiero moradas, por ejemplo. Eso sería ya como el tercer, cuarto año. Ya tienes que ser un poco más pro con eso.